Ketika ibunya sakaratul maut, ayahnya sakaratul maut, anak yang soleh, anak yang lulusan di pesantren ini, anak yang tamat di pesantren ini, bukan lagi HP yang dia pegang, melainkan air wudu dia ambil, dia ambil Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. Oh, ini inaq burung kan mati. Sehat, inaq tetulung siq baca Yasin. Itu anak-anak yang soleh. Kalau tidak ada bekas jejak yang kita tinggalkan, anak-anak kita yang soleh di masa yang akan datang, tiang pelungguh sami leq dunia sampai akhirat tiaq sengsara. Mestinya lu ndeq jari tuan guru. Muq penamat niki lengkap, Ibu, tepet tukul kenjulun tuan guru. Nyerang tebuye-buye. Ndeng kanggo jaet iku tato ngenang balen bareh uleq. Muq bendire kepeng 20, 50, 100 jok atas. Terus jari teken bendire tebu. Terus opak-opak tejap solah. Puntiq paling bawaq. Eh, segale puntiq araq doang. Eleq puntiq saq paling atas, puntiq kapal. Puntiq saq paling mahal ajin, puntiq emas. Puntiq saq paling tinggi pangkat, puntiq reje. Puntiq saq paling sengeh, muq lembut meres. Beli minyak buat goreng opak-opak. Cakep. Beli minyak buat goreng opak-opak. Orangnya banyak, jawaban salam belum kompak. Beli minyak ditaruh di dalam rantang. Orangnya banyak, sebang-sebang dengan berutang. Minyak di dalam rantang harganya 20.000. Yang banyak utang biasanya ibu-ibu. Berkat salam, jawaban salam, mudah-mudahan utangnya dimudahkan, dilunaskan. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Hadratal mukarramin, dani-dani, para alim, para ulama, para tuan guru, para masyayikh. Sanetan bau tiang sebut pasangan beliau satu persatu, tetapi insyaallah tidak mengurangi rasa hormat ta'zim dewek kepada beliau-beliau isiq lueq. Walaupun saq begaq bau kenal pasangan beliau-beliau laguq ndeq kesebut karena menghemat waktu. Kita doakan beliau-beliau, hafizakumullahu jami'an. Mudah-mudahan mereka semua, beliau-beliau semua dilindungi, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini alhamdulillah hadir juga, rauh juga Bapak Wakil Bupati Kabupaten Lombok Tengah. Isiq rasiq ke tiang, bedait kance beliau setiap tempat acara. Lamun kuah mulai ngaji tiang jaq rauh beliau. Sudah berapa kali tiang ada di Sepakek, terus ada di Batujai, di berbagai tempat. Kita doakan wakil bupati kita mudah-mudahan tetap sehat, nggih, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Camat atau pejabat yang mewakili, Bapak Kapolres, Kapolsek Kecamatan Pringgarata saq polih rauh hadir, semua yang besar tidak dihimbau gelar, yang kecil tidak disebut nama. Saya juga tidak lupa menghormati, memuliakan dosen pembimbing saya. Saya agak iri hati, Pak Doktor, ampure kalau sampai Tuan Guru Malar Syar'i bisa wisuda. Talon ating kelamun Tuan Guru Malar Syar'i bau wisuda jaq. Sementara tiang rajinan sekolah siq beliau. Nggih. Tiang sama-sama sedang melaksanakan S2 sama beliau. Laguq ye ke ndeq bani bedereq kance leq guru keleq oneq Doktor Muhammad Zaki. Niki takut tetekiq ndeq kuah tame kuliah. Izin, yang besar tidak dihimbau gelar, yang kecil tidak disebut nama. Muslimin, muslimat. mukminin mukminah. Ibu-ibu ngerumun to muri ite jah ndeq cara hormat. Mukminin mukminat, muslimin muslimat, saq ndeqman besunat maupun saq besunat. Lengkap selapuq. Rahimani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an, amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Bersalawat kita pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin sani jamaah yang dihormati, ane lupaq ketua yayasan yang saya hormati dan muliakan. Nggih, sin saq ndeqman bejangkep jaga gen giran telupaq. Dane dari Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan yang mewakili tadi lupa juga beliau menghormati. Terakhir, tiang masih baru terakhir. Nggih, tiang tidak lama. Ndeq ngoneq mangkin, asendaq. Karena tiang ditunggu niki leq Taman Indah. Perjanjian tiang pengajian mulai jam 11 niki leq Taman Indah. Mangkin wah jam 11 lebih sekian. Jamaah wah nelpon. Laguq ie nike nen silaq memele arungkah jaq pelai tutut kuning. Nike leq langan mangkin mun dateng jaq engkah. Saq pertame, saya ingin menyampaikan dua ungkapan ulama. Ndeq lueq-lueq. Saq pertame, akramallahu ta'ala ibadahu bi imanih. Allah pemulia panjaken niki, Allah pemulia tiang pelungguh manusia niki dengan iman yang dia miliki. Innal imana khairu ma indan nas. Satui jatin iman niki adalah, sesungguhnya iman niki adalah yang paling utama di sisi manusia. Dengan iman pelungguh sami tiang akan selamat. Dengan iman pelungguh sami tiang akan masuk surga. Ie gen lamun tuah beriman inaq-inaq, lamun tuah sedu percaya ke Deside Allah Ta'ala, wajib pertama surga. Amin, basah. Lamun wah jari dengan beriman je, tame masuk surga. Timaq ndeq sembahyang. Ndot julu ndeqman tutuq masih araq koman. Timaq menjaq ndeq sembahyang. Wajib pertama surga kelaguq. Teblender julu araq-araq. Selama masih ada iman di dalam dada tiang pelungguh sami, keyakinan kita beriman kepada Allah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, wajib masuk surga. Laguq araq saq mampir sejelo, araq saq mampir dua jelo, araq saq mampir seminggu, araq saq mampir sebulan, araq saq mampir setahun, bahkan ribuan tahun mampir juluq nike leq nerake. Laguq sejelo berbanding akhirat kan berbanding dunia jauh. Ndeq taq seminggu taq ngampir sejelo doang masih kesakitan. Laguq tiang pelungguh sami insyaallah, jamaah Puspalaya, jamaah Desa Sintung, semuanya masuk surga bighairi hisab wal adab. Amin. Yang kedua, mututuq terus. Kontek-kontek tat ngaji laguq tame. Bu nggih, kontek-kontek laguq tame. Belo doang laguq tedem. Noh. Tiang tu balik kajian saq bilang jelo Kemis, nggih. Ampure nundik kundang Tuan Guru tadah niki leq yayasan leq bale ngaji mesaq. Mesaq-mesaq ngaji karena ngitab model. Akhir mau sepi jamaah ke khusyuk, masya Allah hebat tu ninangan ke. Makaq-makaq sugu lelo rele kenaon tedem. Belo lalu. Saq keduan, Allah memuliakan panjak niki dengan sebab napi? Akramallahu ta'ala ibadahu bil ilmi alladzi la yamlikuna. Allah memuliakan hambanya karena ilmu yang dia miliki. Subhanallah. Maka Yayasan Pondok Pesantren Birrul Walidain bil Fathi nikilah tempat peradaban untuk membangun masa depan, untuk membangun generasi di masa yang akan datang. Maju mundurnya peradaban bangsa ini tergantung bagaimana pemudanya, bagaimana generasinya. Subbanul waton. Apa ini? Sehingga tiang pelungguh sami perlu bije-bije teniki ndoyang ilmu. Lamun mele mulie, lamun temele mauq derajat, ahlul ilmi, ahlul ma'rifah marfu'un darajati indallah. Dengan ahli ilmu, dengan ahli makrifat, ahli pengetahuan, marfu', diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, derajat yang tinggi. Dakaq-dakaq yayasan niki marfu', repuq. Yayasan yaran, Yayasan Pondok Pesantren Birrul Walidain Al-Fatih, mewah, mepet sawah. Oh, bekal lagi mewah. Repuq, megah, mepet gawah. Di sini tempat mencari ilmu, di sini tempat untuk mendapatkan ilmu, maka bije jari pelungguh sami tiang arahkan masuk dia di pondok pesantren. Karena tiang pelungguh sami niki at mate doang, nggih. At mate doang. Pira maq mate? Wallahu a'lam. Kita tidak ada yang tahu. Tazulu anid dunya fa innaka la tadri. Bisa saja hari ini kita tertawa, bisa saja hari ini kita bahagia, tapi kita tidak menjamin besok pagi nyawa kita masih ada. Kam min sahihin mata min ghairi illatin. Betapa banyak orang yang seger buger, sehat, mati ada sebaban. Lampaq-lampaq mati. Nyiken ngawis mati, nyiken nyupir mati, nyiken ceramah entar juluq. Entar juluq. Kita semua akan meninggalkan dunia ini, lalu apa yang kita tinggalkan? Mungkin kita bukan orang kaya yang bisa membangun masjid di pinggir jalan, wakaf tanah. Mungkin kita bukan orang yang kaya yang punya harta untuk membangun madrasah semegah mungkin. Tetapi paling tidak kita tinggalkan anak-anak kita. Kita tinggalkan generasi kita, penerus kita. Maka Allah mengatakan di dalam Al-Quran surah An-Nisa, kalau tiang tidak keliru ayat ke-6, "Wal yakhsyal ladzi." Coba hafal Quran. "Wal yakhsyal ladzina law taraku fi khalfihim, min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Ndeq pada khawatir ibu-ibu. Lamun maq pada mate, mun pada generasi, pada memadeq generasi saq lemah. Generasi saq ndeq bedoe ilmu, generasi saq penakut, generasi saq lemah. Lamun maq mate, maka tinggalkan, berusaha leq mangkin, pesekolah bije, penuntut ilmu di pondok pesantren, insya Allah. Ketika tiang pelungguh sami, maka akan tinggalkan anak-anak kita. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Napi jari bentuk asar temangkin? Tidak mungkin tidak ada harta untuk kita bangun bekas-bekas jejak-jejak masjid. Seperti Datuk Lopan informasinya, sejarah beliau di mana-mana punya masjid. Leq selatan bagian tiang leq lauq niki hampir rata-rata masjid Datuk Lopan. Beliau dakwah dengan perbuatan. Kita tidak punya uang, kita tidak punya segalanya, tapi kita punya anak hafal Quran 30 juz. Kita punya anak tilawah, kita punya anak jadi qori, kita punya anak pinter bahasa Arab, maraq saq baruq, pinter bahasa Inggris. Itu semua karena ilmu. Tahu bahasa Inggris ibu-ibu? Segerah maq kalah siq batur lauq. Ketuan be beliau niki, Pak Kadis. Pak Kasi ni. Batur lauq penter-penter bahasa Inggris. Edaq kenaon. Edaq kenaon bahasa Inggris itu. Edaq kenaon. Dengan ilmu anak-anak kita, tiang pelungguh sami akan mulia. Dengan iman tiang pelungguh sami akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Itu cara terbaik untuk kita menyiapkan generasi muda di masa yang akan datang adalah lebih-lebih di masa digital, di masa teknologi yang begitu canggih saat ini. Ya Allah, kalau tidak ada pondasi untuk kita jaga anak-anak kita, tidak ada benteng yang kuat untuk kita jaga generasi kita, Bapak Ibu, di zaman ini hancur sudah, rusak kita. Persiapan yang paling utama adalah pengetahuan, ilmu pengetahuan. Siapkan bekal anak-anak kita ilmu. Ie ruen zaman nani mati doang takut, ke tiang sering kali kedemen. Anu takut temati zaman siaq ibu-ibu. Zaman teknologi, zaman media, zaman FB, VIP apa jaga arane, Bipro apa. Takut temati zaman niki, tengangkut sekarat doang masih tepiaq jari konten siq anak buah. Tetunden. Nyingken sekarat tinaq. Anak kendemak HP video. Siaran langsung, "Hai guys, ibu saya lagi sekarat, guys. Saya ada di rumah sakit, guys." Ibunya lagi sekarat, bukan pegang Al-Quran, bukan ngambil air wudhu, bukan baca Yasin. Ketika ibunya sakaratul maut, ayahnya sakaratul maut, anak yang soleh, anak yang lulusan di pesantren ini, anak yang tamat di pesantren ini, bukan lagi HP yang dia pegang, melainkan air wudhu dia ambil, dia ambil Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Oh, ini nak burung kan mati. Sehat, inaq tetulung siq baca Yasin. Itu anak-anak yang soleh. Eleq sekarat doang, eleq tevideo. Mati tepandiq masih tebalik belah, masih tepiaq jari konten. Tevideo dengan memandiang. Mu apalagi maq jari kembang laos lemaq. Apalagi mau jari rabok Jepun. Kalau tidak ada asar bekas jejak yang kita tinggalkan, anak-anak kita yang soleh di masa yang akan datang, tiang pelungguh sami leq dunia sampai akhirat tiaq sengsara. Nggih, sekedar niki silah. Jari contoh beliau-beliau niki dani-dani para tuan guru. Sudah ada doktor, nggih, sudah S3. Sudah ada calon bupati juga. Leq mangkin leq kampanye tuan guru bareh pulsa tiang atau kuota. No. Sudah ada banyak tuan guru-tuan guru niki, tentu ini semua karena ilmu. Ya pun tepemulia contoh kecil doang niki, beliau-beliau niki lain ruen kelas minuman silaq. Pelungguh kan gelas. Beliau-beliau niki ini karena ilmu, Ibu, contoh kecil niki. Terus snack kotak lain isine. Tiang makak buka baru lengkap puntiq sekeq. Niki karena ilmu. Lebih-lebih cara tiang tu lauq tu baleng. Tiang Desa Mangkung tau kena ni. Desa Mangkung, Kecamatan Perai Barat, pada-pada lauq tu. Meriaq meriku pada. Tu bale lamun batur maulid, lima tuan guru, lima penamat. Nu. Muq ketinggi-tinggi penamat dan tinggian tuan guru siq penamat. Serius keniki. Mutianya lundek jari tuan guru. Muq penamat niki lengkap, Ibu, tepet tukul kenjulun tuan guru. Nyerang tebuye-buye. Ndeng kanggo jaet iku tatungan nang balen bareh uleq. Muq bendira kepe 20, 50, 100 cok atas. Terus jari teken bendira tebu. Terus opak-opak tejap solah. Puntiq paling bawaan. Segala puntiq araq doang. Eleq puntiq saq paling atas, puntiq kapal. Puntiq saq paling mahal ajin, puntiq emas. Puntiq saq paling tinggi pangkat, puntiq reje. Puntiq saq paling sengeh, muq lembut meres. Tiang ndeq bani sebut susu. Ndeq bani sebut susu. Meres. Laguq bagin tuan guru doang. Lamun jamaah je biase je luang gerese, buke pes. Waraq talon ate sekeq leq bucu. Pira kaq jari tuan guru aku, kaq keluiq penamat, kaq keluiq berkat, kaq kenjauq uleq unin. Itu je ape kenaq jeluang kepes isi unin. Mutiraq, wah ngurisang aran mun bait-bait kesempatan berkah bulan Maulid ngurisang. Laun kacen 17 tekuris kekuatan ngana aku ninangan. Noh dateng jemputan keniki. Wah saq maraq nike ngurisang, baca selawat nganjeng ngadeg selaput. Woi, ndeqn baca papan penyanyian mors Indonesia dah ampun nganjeng. Berselawat nganjeng lebih hormat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lampaq saq tekuris. Muq nie nontoq saq talon ati ngerumun jelo angang kepes baru. Berkatnya dibagi empat, ya Allah, sedikit amat. Yang banyak di depan ustad. Subhanallah. Noh, ruan berkat ilmu diangkat derajatnya dari dunia sampai akhirat. Serioq dane-dane tuan guru niki. Minuman lain. Ndeq man saq bareh tu masih tesebuq. No. Ndeq man jeruk, anggur, no masih lueq bareh tu. Ndeq man saq tameken mobil. Niki berkat ilmu. Contoh kecil. Laguq sampunan naq bebase bije-bije mondok. Yo niki kene santri tu bale. Araq 67 santri baruq kemulai pondok niki bale. Baruq 1 tahun jalan, sudah 67 siswa. Dan wajib mondok, tidak ada yang boleh pulang pergi. Lamun oleq lalo, saya tolak. Pire-piren pokon mondok kuning ketiang laguq alhamdulillah. Niki leq lueq. Nike napi aran niki? Niki Puspalaya. Ya, dak eleq Puspalaya. Sintung, alhamdulillah araq eleq dane Al Mukarram Tuan Guru Haji Abdul Qadir. Ya atur ketiang. Sampunan maq tuntut ilmu, niat maq jere bere jari meriaq-meriaq. Adeq saq jari tuan guru, adeq saq jari pejabat, adeq saq jari ini. Sudah tuntut ilmu, niat lillahi ta'ala. Cari ridha Allah. Perkara mau jadi apapun nanti, itu urusan Allah. Laguq niki sebagai motivasi, sebagai contoh kecil, dengan berilmu niki dari dunia sampai akhirat diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musilaq, bije-bije jari niki tamaq nggih, Ibu, nggih. Tamaq leq pondok pesantren, adeq maman pelungguh, adeq seneng pelungguh, araq jari ndu'en, araq jari pekirim tekulu petih lemaq lamun tuah mate. Sekadar niki doang atur tiang, kurang lebihnya tunas sampure. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.